Le fléau de Stephen King, partie 3, extrait. Toc, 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 à la fenêtre. Le vieux cœur du juge chancela dans sa poitrine. C'était un corbeau. Le juge se détendit petit à petit et parvint à esquisser un mince sourire. Un corbeau, tout simplement. Il était debout sous la pluie, perché sur le rebord de la fenêtre, ses plumes brillantes grotesquement collées ensemble, ses petits yeux observant à travers la vitre ruisselante un très vieil homme de loi, et le plus vieil espion amateur du monde, allongé sur un lit de motel dans l'ouest de l'Idaho, complètement nu, à part son short boxer semé d'inscriptions en lettres mauve et or, Los Angeles Lakers, un gros bouquin de droit posé sur son gros ventre. Le corbeau semblait presque sourire devant ce spectacle. Le juge se détendit complètement et rendit son sourire à l'oiseau. « D'accord, tu peux te moquer de moi. » Mais après 2 semaines de solitude dans ce pays désert, il pensa qu'il avait raison de se sentir un peu nerveux. Toc, toc, toc. Le corbeau cognait sur la vitre avec son bec, comme tout à l'heure. Le sourire du juge commença à s'effacer. Il y avait quelque chose dans la manière dont ce corbeau le regardait qu'il n'aimait pas beaucoup. L'oiseau semblait encore sourire, mais le juge aurait juré que c'était un sourire de mépris, une sorte de ricanement. Toc, toc, toc. Le corbeau le regardait et paraissait sourire. Et c'est alors qu'il comprit, vague certitude qui fit se recroqueviller ses testicules, que ce qu'il voyait devant lui était l'homme noir. Son âme, son cas incarné dans ce corbeau grimaçant, trempé de pluie, qui l'observait. Fasciné, le juge soutenait le regard de l'oiseau. Les yeux du corbeau semblèrent s'élargir. Ils étaient bordés de rouge, remarqua le juge, un riche rubis sombre. Les gouttes de pluie glissaient et tombaient, glissaient et tombaient. Le corbeau se pencha en avant et d'un mouvement décidé cogna sur la vitre. Et le juge pensait. Il croit m'hypnotiser. Il y arrive peut-être, un peu.